Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arju pon-ik tha. Jakongpo achiklo niphai sirkep arni kangsam apor malom Dhansiri Central Committee atum pen Nihang Langso along labangso amei kedo pon nangkok athe Dhansiri ahavar along kemesenji aphan matha ponsi arpu kachepek lapen keklem kedamji mate emena kedoji ahem kekim kerang ponji aphansi pini arnisi labangso amei kedo ponlo puta pherangke karju ahut pherangke athengno nangpachinidun. Lapen labangso karju ahut nangkethan pon ateng pulote kedamtang apor ahut BJP asai keklem abang Daniel Teron pen kipu pon alam J I Kathar kejapon a Sixth Schedule chokche pu kekoi pon aputhak pini APHLC Dhansiri Central Committee atum pen spokesperson Bikrom Rongphar ahin pen lamklar pipon thulo. Lapen labangso amei along Dhansiri pen ameiphu Monsing Tokbi ta chetongdun. Dhansiri pen Rostom Hanse report, B News 7, lapen non birta angton pen lang pon-ik tha. Village Committee APHLC along tin. Haladak keseng-i nangkok kenangsot abang ke lahelo. Ilitum ajat committee ta theklonglo. Aro arim dumi do lak thirklong pulote lahelo kentang. Pen ke network birta si apa joi. Non ke jongsi committee ave pulote, isi kisi satu. Nangli puno, nangli puno mo pen tum PS a president secretary tum puno ba nelitum puno. Nelitum angsong keja atum puno. Jongsi aro arim ave pulote, haladak report, mane actual report kelongle ti. Andaji si than bak pi bak prai po. Hai lak pi puta, yang tan apa. 15,000 lo pu ta, suri isi bak muchot ti, ason, ason lo. Lasi neli matha purune, pen ke example en jong pilo kita, neli pulo ke. Ha kum aning do tahai. Jongsi aro arim do-et pulote, BJP don ko-an do, Congress don ko-an do, itum ko don ko-an do la the nang. Lalo pulote itum koi chori kali. Chingki dam la join chot ko. Pia formula ta situm pakroi thekji ma. Bata bo inang ko. Koi ke. Labang ta matha isi bate. Lasi nahok sitame adim jongsi dolong kita te la pamena po. Mo aphi pusitame dolong version tum si lang nangpo. Lapen communication mesen nangji, net kadokave mesen along so si nangpo. Non konane net kave along ba konane kete. La kedun kedam kelang siksa kadokave di wasan make. Hadai lo kedun bita lebe. Lapen non sitame chetong non joi ke di. Langsung si nangpo. Ada dobong lo. Lala. Lasi ako isi lama ke. Non kedamtang lo ilitum asisi hoi pen. Betai betai ta cherung cherek ma cheton pet ave pen. Lasi adim le longlok sita. Halaso adim le parjap le aphan office kim le aphan. Itum un pame je mo un pame me mala ta itum capacity chelang nangkok. Lala lasi. Itum capacity ave tangte itum adim mesen la hanam sita ba longlok sita me itum kan te. Ate kedamtang te putang te kacherung cherek along itum siksa do. Itum kachingvai abang ke, laso alam ta arjulong bak priya pral he. Tame hapon ta area thip uposi nelitum kachingvai abang ke, sar diuri an thanong lelang tame la kanda thana ko alam ta chingvai ada alam lo. Hala cooperative along lam le, la along le ilitum tame chithik dun nang office yang ke pusi nelitum. Misalnya, chingvai pon. Main road. Hadak ke, pene KASA atum office ta do, laso atum along. Lasi ilitum dak hang dun ke dak yang dibong. Lasi ilitum de ke un-e po, dak, diuri sar ahem atum po, la ham pachinira. Ilitum dak un dak hang na, lasi ilitum kachingvai do. Lapen arjulong le he pu, mane desire na pu mane dak kelang. Laso alam ta arjulong lo. Lapu an ahok na ahok ni tame nelitum kachingvai ke lapuson do. Lapu nata Dhansiri area ke penang ke lang pusi. Mohon di Chuwa area. Main abang ke, hala pu Dhansiri an ete jadun le tame itum Manja local committee atum tame, Dhansiri area keparlo an abang ke la Dimasa atum an atum an pen chekonve nang pusi. Chingvai do kedo, nelitum ta lasi. Laso alam abang ke, jongsi klemji pulo tangte hadak ta elong abang ke plus mesen dolang. Hang ke longji bon pusi nelitum matha bom. Ako longji pusi nelitum ta matha, ate chimai ado hadak. Adim a-place ta mesen. lang kalang lo. Dak jongsi kadokave Dhansiri constituency atum a-members, executive atum kedondun pulote dak le hang nang ma. Non meeting pulote office bang lam tu pale nang lang nang. Lasi nelitum dak ta pini bang ke chetong ni ada lo. Neli nang chetong. Alam. PS pen 1500 ilitum chirung pon nang pusi pathik ponlo. Si laso ateng nelitum sitame PS along member atum aphan cheparjulo. Si abangphu si nelitum ke chepathik ponlo, 100 pusitame chipi pon nang pusi pulo, 1500 pare dunvek nangji apot. Nelitum sitame muthe non malom abangke aphan sapso kheti apor lapen ke arve ta dokok titi amatsi nelitum ta mei bang pu group along bang chipi alo. Si nelitum ke ahok hak lo pulo tangte non nelitum CC pen mentu arni si rat akam pangcheng poma. Halaso arni le jut hot ponlo pulo tangte nelitum bang la kachepathik pontang sai hem kekimji aphan 1500 atangka bang nelitum bang ke pi ponpo. Nelitum ahin pen bang ke. Laso pen ako jongsi akenangsot dokok, dorde chelang abat pulote labang ke mo kaprek angdenglo. Sitame kepathik pontang 1500 abang ke itum chipi pon nang pusi chepathik ponlo. Pusi laso ateng pu pen nelitum tame PS member atum chethanlo. Si kroilo nelitum abang ke. Si non mala sai hem kekimji aphuthak along lapen ahokpet abang ke ilitum kenangsot nailo, kedamtang apor hopi ilitum workers ta kekonglo, lapen ke CC along ko-an ma ilitum kam keklem nangji, kepangtang pon nangji, atok no ilitum kepali dam thekthe pen apot ilitum ke result ta la-an keme dun o kalidetlo. Ta non iphrang kevangji nang ahut abang ke un-an pen ilitum kopi angdengsi ilitum kepali dam nangji ma, mate Central Committee instruction ateng pen ba ilitum dak CC along President Secretary atum pen ba ilitum kepathik pon mate kecheparai pon nang resolution ke-en pontang lahai asai angdeng ilitum isi pen isi cheklem ponsi ilitum sitame kepaphrang dun pen labangso Dhansiri constituency along tame APHLC asong atum mesen result a-sitting angdeng along MLA election along pusitame, MAC election along pusitame, non town committee election le nangdikok pusitame ilitum tame dak isi hini award kepuri dun doji. Halaso along sitame ilitum kechepahai dun nangji. A-sitting along sitame ilitum paphrang dun nang, mate ilitum sitame la rat along sitame kepali nangji ateng sitame ilitum pali dun nang pusi neli mathalo. Si laso ateng pulo tangte ilitum non amat executive a-meeting lo pulo tangte ilitum chetong-etji aphansi ilitum bor-i nangpo. Non ason ilitum aro kedo, mane ilitum dak youth wing atum ta do. Mate alongle itum office mate itum APHLC pen ke si office ko nangvek nangji apot direct bina si itum langlo, adim lang-et det lo. Ta pu pen ta thang alam klar ta vangvedet. Ako neli matha-etlo, halaso dokan ahin anat pulote, laso alongle along ta ini lease system di bo, ne chini ateng pulote. Lasi mo jongsi lease system pulote, itum ke ako mo office chipi thu nangkok, tapi data si. Rak nimi, laso alam betul mati di. Lasi konat ma permanent place le kedo pulote, dak abang le ilitum, ilitum pakana. Lagale private inam inum busta klem nangkokpo. Lalo. Ko pen hala miti sangho pulo, manja long longji chance tan betul labang sumeng chotlo. Sita hijit sa jel long ke neli matha teng ete. Dak abang ke arni sini phan berji po. Ke min ke tovar long, tovar long. Lalo mo public atum ta dak ke nang complain ta hai mini. Lata le he. Ke ini ta hem kim mate pura tovar dung pet raji la. Lalo. Pen la, no. Pen tangka abang ya chidung cherek abang ke tinta pathan sing PS tong pen ke. Si thanlo. Lapu pangdak pon bisa ching mo chingvai po chehang po, PS komantu ma, ni kekimji ta lo, komantu ta PS chehang-et po, ni chehang-et po, chalo sing PS long dang chehang-et po, tangka si long thanken isi lo. Si inut pen ko-an si mo ho supuri ji ne, pulo he. La pharo ke po pusi thik lo, ila mo la sing itum la fix long de delang apot, adim ta long paka ke delang apot. Ko-an si a-budget kedam ma, mo non than jat ke mo netum ta, pharo ke po pen le nang ke ko 2300 chirung nangkok apotlo pulote, itum along ta sapo achitonte ason dokokpo pu amatsi itum chepak, laso alam abangke chethan thedetlo. Lasi anta nelitum ta labang chingvai chingvai so dobomlo. Lasi office ahem kenangsotlo, prapjin pen ilitum ta mei meeting ta mane ahem along ta ho, nane bang community hall along ta ho pu laso kedodun vel abangke sapo itum ta pine ahut abangke lam chepangja nang ta dokok tahai mini. Laso along. Aphrangsi media kelang korte ingjir aphan kardom pajirlo. Pini nelitum dak 19 Dhansiri CC. Laso ilitum joint executive meeting dolo. Lasi mesen me-et pensi chunlo. Lasi dak ilitum non kevangji kosonsi ilitum ansose party pangtang thekji ma. Lasi la kenangsot alamthe an ilitum dak chingvai-etlo. Lasi chunda chunvekji la non kevangji MP dah MLA election abangke la dak long throk asita, Dima Hasao pen chenglok anta la APHLC si kehaiji angring do. Athe non kedamtang a-result ateng te. Lasi a-result abang mepik lapu. BJP atum kerem si ong mena. Lasi non ta ako plus bom alang laso ateng te. Lasi non inglong aso mane tribal arat atum abangke nonke khei pen longri aphansi kachesong. Lasi tangka poisa abang langle. Lasi nelitum APHLC along ke tangka poisa abang kave lake solangdo arat ta chinilo. Sita ilitum alongri jok van nangji, ilitum akhei jok nangji pu mathasi methang methang khorsa pensi la voters atum anta meeting ta nangdun, ba asontin a-program along ta nangpachundun lapu he. Lasi nelitum non voters atum aphan choro parpiklo, Karbi Anglong East West pen Dima Hasao arat aphan ta. Nelitum aphan la-an nang support dun thek. Nelitum non kedamtang MP election ta result mepik hangyanglo. Lasi ning arongpik nelitum. Lasi voters atum aphan ta suri suri akero pajirlo. Karbi Anglong East West voters korte ingjir atum aphan ta. Lapen ke isi alam neli sao pachini ingtung, mane non lom la KSA unification pu laso alam. Lasi KSA unification pu alam abangke lasonlo je, aphrang ke KSA atum ke isivet. Dei. Lasi laso jitu KSA isivet pensi kaprek kaprek political party atumsi la KSA atum aphan kethakdun. Pute aphrang pen la KSA abang isivet. Lasi KSA aphrang isivet do nangji pulote non son pu ketong pura pu pasik dun ta baret ba tum rep rep tum rop rop abangke chokchedetji. Lasi neli pachini ingtung la KSA atum aphan ta apor ta pithek nangji ilitum. Latum ta apor ke kenangsot. Athe chingvai chingsai kenangsot alam dokok. Apotsi la KSA unification dovek nangji pu abangke lake apor pi nangji. Lasi neli la pachinilo ba choningri. Lasi angbak be pu thuri sai abangke nangne pu ya bang. Neli. Non abangke ilitum ke kam keklem nangji apor. Ilitum aphan constitution nangpilo, Sixth Schedule nangpilo, ilitum Sixth Schedule ke ilitum mini constitution. Sixth Schedule pensi ilitum aphan nangrailo. Lasi Sixth Schedule constitution lo isi lata, laso ateng pen ilitum non abangke ingsamjin pensi kam cheklem nangji apor non abangke. Ilitum pupu chipu thavret ba chisorsar thavret abangke nangnelo. Lasi ingsamjin pensi do nangji ilitum Karbi arat ke aphrang pen ta ingsamjin pensi kedo. Lason kachebong chingchek abang athek. Lasi neli choningrilo je KSA atum aphan ta apor pi nangji. Laso isivet do nangji pute latum ta apor kenangsot. Request ya, request ya ni. Labang ke actually Karbi ante Karbi, ante Karbi. Alam dopo he. Labang nelitum mai khang the he. La Karbi tangte Karbi isi chingrum nangji. Nelitum last nelitum laso kachesong lo pu alam dopo. Seta nelitum party program lo agi. Lasi non central pen non ba LA pen si pusita nelitum aphan laso lo ave. Lasi mane mane je idunji ninghang pute nelitum khang the. Alam. Te khai non hedong la Elwin Teron akhai kaningje je. APHLC amaiphu J I Kathar kachari pon a Sixth Schedule chokchepo kaningje aputhak nangli pi puji. Sixth Schedule abang ke jitu nelitum asar, J I Kathar sir, jitu Sixth Schedule. Laso kethan abang ke la kitap pensi langse lang abang kethan. Lasi kitap pensi kethan pute ladak kechokche abang ke avelo pusi neli langdam. Lapen ke hala KSA he. La unification apor nangji la mangke. Dei. Mangke plain district along ta jitu ASU pu atum ta he. Atum isivet theklongle atum ta. ASU pu ta do. All Assam Student Union pu he. ASU pu atum ta do. Ako Assam Jatiyotabadi Jubo Chhatro Porishod pu atum ta do. Atum ta chhatro hongothon do, atum ta isivet do thekthe. Nonke arus te komjur po hadak ta. Latu Assam along ta. Lasi plain district along ta lasi. Ilitum abangke kali methu lo dak abangke understanding do. La KSA angbong ta. Pu bordering area ta KSA atum ta chesong pon bomlo. Bordering longle alam ke anta alangtum chesong pon bomlo. Lasi mesen non keklem kedam la KSA atum aphan ta chorupiklo nelitum. Lasi mane mane ingbodet puta KSA atum pen chepaduk si ripidunlo, longpilo. Lason ta do. Lasi non ke kedam, kedamtang an ke KSA atum record mepik. Lasi neli suri suri akero piji la KSA atum aphan ta. Non malom social media along kethang group dei, alangli Elwin Teron akehai Sixth Schedule aputhak alangli kaningje. Lahai. J I Kathar alangliphan pulo, alangli laso Sixth Schedule abangke long long kepon chokche, ba pini lasonsi alangli jokpon lahai. Lasi kedamtang neli alangliphan karju kangtung lapen kachini kangtung abang lahelo. Kedamtang sitame alangli ASDC along dolo. ASDC ahut a-movement along alangli khei aphan ajoine alangli sacrifice detlo pusi chipu. Seta ASDC along kachekak dungcheng, kekatcheng ke alangli Elwin Teron akehai helo. Ahokpet Hemprek kehang, jongsi alangli ahokpet Hemprek kehang, khei aphan sacrifice putangte halabangso ASDC ahut kethur ahut kopi pusi alangli katjuilo. Tangte laso ahut kopilo Sixth Schedule aron alam akam ke alangli pi pusi rong arlo than thedet haso ta. Lahai. Non nelitum asar, nelitum la APHLC along Central Committee a President, alangli labangso kitap opon tangte rong along kedam pen kethan alam Sixth Schedule kepangdak la alangli chokche pu kipu abangke labangke ningduk lapen alangliphan nelitum sodak pen la Dhansiri aro APHLC pen condemn lo. Athe Sixth Schedule ajoine si pini arnisi ilitum aphan Inglong aso mate Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan ke non puta kethe-ik lo ke Sixth Schedule ajoine chot. Lalo he, lasi alangliphan je karju kangtung abang lahelo, mo pen ta neli paklanglo. Ahokpet jongsi khei aphan, Hemprek aphansi alangli sacrifice lo putangte kopi pusi alangli ke inglong kajui, inglong kajui nok ta kedo thir thedetlo. Lalo he, lasi alangli media hoi pen ta neli choningrilo, alangli sitame labangso alam nangkevoiji aphan nelitum arjung tungdunlo. Rat aphan palu nangnelo. Athe non rat akangchir, rat atum isivet kedo nangji, rat atum non abangke kechinisi ke-ong rat atum ta dei. Rong rup arlo tame Sixth Schedule kopilo, Sixth Schedule ajakong kalo do, koson kopima. Athe Sixth Schedule aketap si nelitum ke APHLC atum ke rong bethe ta keron damlo. Lasi halaso kitap purhe longreplo. Hadak aron kopisi doma, kopipi a-flag up si doma, kopipi alongsi ili Sixth Schedule angkang along kedo ma ke rong sora chini pame. Lasi alangli ladak abang palu nangnelo. Lasi alangli la politics ajoine alangli ale kechi-en pen methang ale aphan alangli sengpen nangnelo. Lasi nelitum ke alangliphan choningri dam kangtunglo. Lapen alangli lapuson monot phit sitame keklem kedei aphansi choningrilo. Athe pi apotlo putangte non ke khei akangchir, khei akesung ke chini pamelo. Ilitum Sixth Schedule ke chodordetlo, Autonomous State si kehanglo. Autonomous State longle putangte itum Sixth Schedule chodorde putangte pi apotlo te pini arnisi Autonomous State vanpi thekthedet. Rat akari kopi apotsi alangli pini arnisi pachunpi thekthedet. Kedamtang UPDS ahut MoS kachetok ta alangli dodunlo. Kopi apot alangli hadak ta pachunpi thekthedetlo. Kopi apotsi alangli haladak pen ta kopisi lapu-an tovar abeng an ingtonkok. Lapuson athak halaso un-elo pu alangli papa along ta dodunlo. Papa along lambi ta thurlo. Pi apotsi te alangli ahokpet akethan ahokpet kachini putangte pi apotsi haladak ta pachun-edetlo. Non ke halahai papa ta pachi-obup, HSCC ta pachi-obup. Alangli non make ako BJP along advisor si dodun tipo. Labang ke amethang apok aphan pusi nelitum ke jongpon longkokpo. Neli chot kali rong rup, kebi kethe, heme jangre, sarpi sarpo, aklim angpha, kethe keding pen chenglo kadokave atum tame chini pame. Alangli ke inut dalal amonit pusi nelitum ke chini pame. Lasi alangli lapuson asai klemkledet nangji pusi nelitum jongpon. Athe Sixth Schedule aron abang ke kopilo, Supreme Court along inut advocate alangli, labangso advocate sitame Bijoy Ansari, alangli senior advocate alangli Bijoy Ansari tame ningje tekanglo ladak. Alang abang ke dokoklo sita nanglitum jun thedet pu abang ke alam abang ke ahok. Ahok athe abang pi apotlo alanglitum si labangso alang abang abang ke pajun thedetlo. Pulotangte alanglitum si kechokche abang ke daksi dokoklo. Karbi Anglong ke alanglitum si inut kethek kerelo si halabangso ahut kadokave Karbi te Karbi pu alanglitum aphan pehelo. ASDC ahut konatlo te akaprek aparty masi dak kevang avelo. ASDC ko-an de alanglitum chepangtanglo, lapen rat atum ta pangtanglo. Hem ri cheboycott nang cheboycottlo. Dondap chedam nang chevang nang ta klemlo. Sita kopi apot alanglitum halaso tame klempi thekthedetlo. Lasi non APHLC pen ahokpet hemprek kehang along alanglitum nangpatikukdunji aphan abang ke alanglitum laso ot abang ke avedet nangji pusi choningrilo. Lapen APHLC jongsi nahaidet putangte ahokpet labang ke keche kebe aso aphan ke voter amen ingthan vekji pu alam paklanglo. Bonsita pini arnisi APHLC atum akam klemlo, sitame non make ulta Karbi akhei aphan nangkethan thu, lake komat abidi langlo putangte BJP atum si keklemlo. RSS abidi lo pusi nelitum ke jongponpo. Lasi neli ahin pen alangliphan, Elwin Teron aphan karju lapen alangliphan langplar, pini atum make lang channel ke.